Kiyá hoibar né? Bisar dibolla, loraibólla, ítarar uore burai goríbolla, ítarar uore nuksan aibólla, íin goríbolla loot no fare, leki no fare. Yían fura zargói. Maincóre taincóre ciyar tiyar gorí noiddo, abar hoói no fare, bekkúne fúnile, tuáñra hozzone fúni, hozzone yad gorí raikké. Yían fura zargói. Mondu fura zargói. Mijji Cong, Paddong eriya, Paddongor gáñthi zibá loi félaiye en hoór. Kissú dou mikká loi giyói, kissú uttor mikká loi giyói, kissú manúic mari félaiye, kissú dóri félaiye, en ten hoór. Tóile ar uggúa gáñthi asé. Ibá loi félaile sorkare ki goríbo de yían, ibá zottót maribó. Eçe Rohingya fuain asé, bout dhoilla bodhoilla training or mazé fuain suain beci asé. Ibá zottót maribó sairé dahottí. Sorkare aiyóre pelin loiyóre bekkó maribó. Yá maijjé de híinde Mog hoçé asé, tuaiyóre hatgana óile maijjé, Musolmanoró maijjé, Mogoró maijjé, wade kúti maribó. Wade kúti maribó, yá mazé mazé maijjé, moijjé. Dece baát ottí zargói de na buli hoiyóre zodi ehón hodom uggúa tulé yá, ARSAr maincé en ottór mazé fum mara foronno maincé. Hoiddé honikiye honikiye maredde. Bolok gorí dile óibo ebbere. Dec ebbe zargói de na hoiyóre zodi hailla hodom uggúa tulé, koum te moribó. Bormaye bum mari maijjé, Moge guli mari maijjé, gaijjé. Inor honó hotá aijjó lekíbolla honó kiyottí hagos holom átot dóri roiyé bekkúne. Eén ken ARSAye kessú nogoróddiya, kessú lekí ken nofarir ítarar uore. Kessú lekí ken nofarir buli hoiyóre hagos áte dóri roiyé de lekí nofaródde ítarar uore. Eén eén manúic ókkol asé de, hoborotte hon hotókkon zagói biccé nái. 70 bosór furaiyé de híba yó de hoóde subhánallah hoilé ham ói no zagói. Tó yáte bekkúne habos dóri roiyé, hoóde ARSAye honó marer né, marilé te lekím né honó ARSAr namor uore kiccú. Yá lekíyum, marer né honó hozani, honó dhahottí. Fúri ken uçí nuaiyér ibá, ibá aitó buli ore more honó dhahottí na dhahottí interview lla dhakitó. Honó dhahottí na dhahottí interview lla dhakitó. ARSA uçí nuaiyér de yíanolla tokriban 2-3 mac fán, 4 mac fán yían tó honó ki uggúa interview honó mikká aiccé de deikkó. Uggúa manúic, uggúa manúicor udda interview lla honó mikká no dhake, yían tó 3-4 mac fán. Kiyá hoó? Bana ARSAye no mare de yíanor uore. Honikiyé kessú, honikiyóre no dhake de. Aijja, hailla raitta 10 din, 5 din baade zodi Hainda farar gáñthi marer, marer hoilé tó aró hoddin asé. Marok na? Marok. Añí hailla yó tuáñraró message ekkán dilam. Toiyar ó, purbur toiyar ó, bas, galot mazé. Bas, galot mazé. Galor e matá óite e matá, kiyóttu 10 santi, kiyóttu 12 santi. Ar kiyóttu bana 6 santi, 5 santi. Galot sira loi ri hísabe riya, sana ikká sirile gom gori nele. Gal loiyóre goriba de support. Saiyó, atikká ze hotá gala diyóre hono kat tat kessú. Ze hotá gala dile atikká saiyó. Gali goriba de doro gori. Decor acá goriba,